أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 13 tarík Januari 2026. Onorár muúntu Arkanor bútore de ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Arkanor zobinor mazé Mongdur uttor Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré de asé zalem bagi Mog bagi ókkol loiyaré beca beci maramari lorai óiye de héçe bútore Mog bagi ókkol moijjé héne Arkan Rohingya Salvation Armyr kessú sáñti bái endor torfóttun hoó diyé dehá zar. Toi aró de asé Mongdur mazé ziín niki mozlum musolman ókkol asé, híinor Mog bagi ókkolor torfóttun zai zulum ottasar ókkol gorédde híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró Bormar bútore Yunus loiyaré, PDF loiyaré, military loiyaré hámla gorónor zoriya, maramari gorónor zoriya beca beci military ókkolor mout óiye hén hoiyaré de asé Bormar bútottun lekí de híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró Bangladecor de Bormar border elakar mazé Bangladecor héçe hottún beca beci mozbutor sáñte beca beci de asé kothín goríyaré de asé fara ókkol dibo hoódde Bangladecor BGBr torfóttun híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bangladecor hékule ziín niki Rohingya koumor kessú átiyar dóijje de party ókkol faraiyé goi de asé, ziín niki manúic ókkol faraiyé de asé, híinor babote manúic ókkol dhoilla dhoilla hotá ókkol hoódde, fura Rohingya koumor nam hóraf fán gorí hotá ókkol hoódde híinor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi foila cúrur mazé de asé Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré de asé Mongdur uttore zibá zalem bagi asé híba loiyaré de asé goto haliya 12 tarikká binnar thaimor mazé, fuañittar thaimor mazé de asé beca beci Mog bagi ókkolor gáñthi ókkolor uore Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun hámla solonor zoriya, lorai gorónor zoriya beca beci de asé Mog bagi ókkol de asé moijjé hén hoiyaré kessú Arkanor bútottun hóbor hoó diyé dehá zar. Hás gorí de asé din bodin yíanti lamba thaim foijjonto Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré Mog bagi ókkol loiyaré Arkanor zobinor bútore din bodin lorai gorár mazé, maramari gorár mazé asé. Alhamdulillah, Arkan Rohingya Salvation Armyre ziín mozlum koumor hókolla buliyaré lorai gorédde asé, hítarare de asé Allah pakor torfóttun de asé din bodin kamiyabir torof, din bodin de asé zitiyaré rakí diyé dehá zar. Hás gorí de asé mozlum Rohingya koumore aró Mongdur mazé Busidongor mazé ziín bosobas gorédde asé híinore Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin zai zulum ottasar ókkol gorédde, manúic ókkole duandara kúlodde óile duandara bondo gorí félaibolla buliyaré order ókkol der, karfiu ókkol diyé buli hoiyaré Mog bagi ókkolor torfóttun. Aró de asé ziín niki elóm ola, thiañ ola mikká manúic asé, híinore de asé, manúic híine de asé dhoilla dhoilla party ókkol loiyaré de asé taalukat asé, hítarar loiyaré de asé hotábattára áñça hén hoiyaré manúic híinore de asé zulum goríyaré de asé beca beci thiañ ókkol gunári lo, ar de asé maiddór ókkol beca beci goré hén hoiyaré Arkanor bútottun beca beci din bodin perecani ocánti zahér goríyaré manúic ókkole hoódde dehá zar. Aró din bodin Busidongor mazé kessú kessú musolman ókkol ziín dhoilla dhoilla decór mazé hijrot goijjé de manúic ókkol asé, híinor dami dami ciz bis ókkol de asé Mog bagi ókkolor torfóttun kobza goríbolla buliyaré dhoilla dhoilla gari gura loi aiyaré de asé loi zargói hén hoiyaré manúic ókkole hoódde dehá zar. Toi aró dhoilla dhoilla mozlum koum ókkol Arkanor bútore ziín asé, hás gorí musolman ar de asé Murum ókkol híinor uore Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin dhoilla dhoilla hítarar ciz bis ókkol loiyaré de asé thanatani ókkol gorér hén hoiyaré Arkanor bútottun hoóidde dehá zar. Ziín Murum ókkol asé tarár goru sóol ókkol Mog bagi ókkolor torfóttun kede kedeyaré de asé Mog bagi ókkole loi zargói hén hoiyaré Arkanor bútottun kessú manúic ókkole hoóidde dehá zar. Hás gorí de asé ziín mozlum koumor hókolla buliyaré, mozlum koumor right olla buliyaré Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun din bodin kucíc gorí, din bodin de asé Arkanor mazé lorai goríyaré zar. Ziín niki sóiyi sóiyi gorí Arkanor zobinor mazé ham gorédde asé, híinore de asé Allah pake kamiyabir sáñte, Allah pake de asé sob somoi zita rakíbolla buliyaré Allar hañsé bekkúne dua goríba. Toi aró de asé Yunus PDF loiyaré, military loiyaré Bormar bútore beca beci lorai maramari ónor zoriya beca beci military zalem sorkaror de asé mout óiye hén hoiyaré hoódde dehá zar. Bormar bútore din bodin dhoilla dhoilla bagi party ókkol loiyaré ar de asé military zalem sorkar ókkol loiyaré beca beci maramari lorai ónor dormiyanor mazé, mazor dormiyanor mazé beca beci awam public ókkol, civilian ókkol din bodin morer hén hoiyaré Bormar bútottun awam publicor torfóttun hoódde dehá zar. Toi aró dhoilla dhoilla ziín niki Bormar bútore bagi party ókkol asé, hítarare de asé hótom goríbolla buliyaré, tarare de asé dóngco goríbolla buliyaré military torfóttun toiyari lowa mazé, toiyari mazé asé hén hoódde dehá zar. Hás gorí din bodin bagi party ókkol loiyaré, zalem sorkar loiyaré beca beci Bormar bútore maramari soler, din bodin lorai soler diyé dehá zar. Ehónor thaimor mazé Mongdu ar Busidong Rasidong híinor mazé zibá zalem bagi aiccé, híbar loiyaré de asé Arkan Rohingya Salvation Army loi ar Rohingya koumor dhoilla dhoilla partyr báin loiyaré de asé beca beci maramari ókkol der. Hás gorí de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun din bodin kamiyabi ódde dehá zar. Toi aró dhoilla dhoilla partyr báin ziín yó e hátkana becorhom Arkanor zobinor mazé lorai gorér sóiyi sóiyi goríyaré de asé mozlum koumolla, tarálla de asé bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Toi aró de asé Bangladece de Bormar border elakar mazé ziín niki maramari fitna óiye de asé Mog bagi loiyaré ar Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkol loiyaré, híin kessú manúic ókkol de asé Bangladecor zobinor mazé faronor zoriya Bangladecor hékultun kessú media ókkole ziín niki fura Rohingya koumor party ókkolor uore bodnam ókkol lagaibálla buli ar kucíc goródde dahá zar. Hondilla héen óile ziín niki manúic ókkol bái en ókkol faraiyé goi de asé. Toi hítara de asé sontras buli hoiyére de asé Bangladecor kissú kissú media ókkolor mazé lekér, manúic ókkole message ókkol dedde dahá zar. Aró Bangladecor manúic ókkol, estaniyo manúic ókkol, Bormar Mog bagir zoriya ar de asé Rohingya koumor átiyar dóijje de ze party gine maramari goijjé de asé, híinor dormiyanor mazé Bormar hékultun Bangladecor mazé Bormar hékultun Mog bagi ókkole guli mariyére Bangladecor hékule de asé, Bangladecor estaniyo maa boin ókkol de asé din bodin gailor, din bodin ocánti perecanir mazé asé moraya. Yahá tok ke eggúa de asé gura maiyafua moraddú giyé héen hoiyére Bangladecor hékultun hoódde dahá zar, onora uttezona dikódde óibo. Hás gorí de asé din bodin Bangladecor ziín border elakar mazé manúic ókkol bocobac goré de asé, zailla ókkol masta saiyar hade manúic ókkol asé, híin de asé Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin zulum ottasaror mazé asé héen hoódde dahá zar. Hás gorí de asé añára bekkúnore onuród goríyum, ziín niki Arkanor zobinor bútore Arkan Rohingya Salvation Army asé, tará din bodin de asé Arkanor zobinor bútore bagi ókkol loi ar ducmon ókkol loi ar lorai gorar mazé asé, ziín niki Arkanottún de asé honó halotor mazé no niyóile, zetodin foijjonto Arkan Rohingya Salvation Army mozlum koumor hókore azad gorí no fare, hétodin foijjonto Arkanor zobinottún firi no aibó, fissá no aibó, alhamdulillah. Toi de asé oinno partir báin diyo ziín niki sóiyi jamat asé, ziín niki sóiyi sóiyi gorí koumolla ham goródde asé, hítarare follow goríyare, hítarare de asé bol diyare, hítarar fúañti sáñt diyare onora mehénnot, mujahada, kucíc goríba buli añára acá gorí. Toi Bangladecor sorkaror torfóttun border elakare de asé beca beci sokto sokto sáñte de asé mozbutir sáñte fára ókkol ar de asé hefazotor sáñte rakíbolla buli ar din bodin kucíc goríbo héen hoiyére Bangladecor sorkaror torfóttun, BGBr torfóttun hoiyére aiyédde dahá zar. Toi hás gorí añárar Rohingya koumor torfóttun ekkán onuród goríyum, añárar koumore ziín niki dhoilla dhoilla partir báin de átiyar dóijje de asó, sóiyi sóiyi goríyare, ziín niki Rohingya koumor bodnam no fán gorí, ezzonor zoriya duizonor bodnam no fán gorí, onora Arkanor zobinor mazé zaiyére sóiyi sóiyi gorí de asé lorai goríba buli, Mog Bormare de asé hótom goríbolla kucíc goríba buli añára acá gorí. Toi de asé bekkúnore de asé Allah pake añárar koumor bútore zedún átiyar dóijje de party ókkol asé, ettefak ettehad nosib formaiyére, ektelafore de asé Allar saiyére mitai diyére de asé, Allare razi goríbolla buli ar Arkanor zobinor mazé Islamore kayem goríbolla buli ar de asé mozlum koumor hókore azad gorí faribólla buli ar kobul gorouk. Allah pake añáre yó onorare fottí zonore Arkanor zobinot zaiyére nizor hókolla Arkanor zobinor mazé mosjid madrasa ókkol furai di félai di hínore abbar bolonda gorí kúliyare Rohingya koumor nojuwan fuaindore, musolmanor fuaindore de asé din Islam ókkol cíkka di faribólla buli ar kobul gorouk. Toi añár hoté dur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.